Napalabas, nagbaligi dahidon iti kayat da nga aramidan ken ni Gunday. Inumong ni Hidon dagiti tattao iti saguday, tapnoy pakamuna nga isuitan ti Pangulo. Kas nakalanad iti surat a pinirmaan ni Gunday. Mas daaw met ni Bakatsuan, gaputa at da ni Kulig-o iti balay Pangulo. Ket kinunamet ni Kulig-o, nga isu ti ama ni Tamar, isungawan nga rod ti parikot iti dayta. Kabayatan na, ijay matamyanan, madamangas asikaswen dalakay aron ni Gunday, agingga anakunana asapulen na nila kay Kiwing, taiso ti mangagas ken ni Gunday. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Kalaleng! Si kapay laeng ti makaammo ditoy, amihan, tarumwarak. Sa pulik ti mangagas anila kay Kiwing. Uan aron, mapankan, kat saan kang agtaktak iti kanito. Tanas kan amasarakam adagos nila kay Kiwing. Tani, saan tamot nga amuno anya ti kasasaad da ito'y tinulungan ta? Wen amihan, rumwarak nga ruden. Sige, tayo na kon. Agad nagkakuma, aron. Itanon mo aging gaya sinamar, barok. Bunta ba? Sapay lakom taagda nila kay Kiwing ijay sinamar. Tapno maagasan adagos tay tinulungan mi a babae. Amangan kitay no delikado ti sasaadan na. Masapul mo, tata. Pangaasim ko gwardya. Ta isurom ti balay nila kay Kiwing dito'y sinamar. Ta kayat ko ang makasarita. At ang amin agasan na. Kat ag nangabit ken patay. Sige, inangarot payab nila kay Kiwing. Anya Kliw, anya ti makunam dito'y ayanta. Kay kayat kon dito'y Pangulo. Gaputa na pimpintas dito'y apagyananta. Ken pasig ana iimas ti ilutluto dagiti babaw na namasida. Nagpagatangak pa'y kanihidon iti ado nga arak ti ubas. Kat imbaon na ti may sa gwardya nagpakabisera. Nagmayatan Pangulo, tagtungtong palatakan kanihidon. Napatagak kanihidon, Aklew. Gaputa siyak ti ama ni Tamar. Sa bagay, Ala, ingkagpaluto iti merienda tayo kadahidon. Sumangpat to inton madamdaman ni Hidon. Ket apag isunto nga agmerienda tayo. Un, Pangulo! Pangulo Kulig-o. Kaya't kung ibagakan ka ti plano. Anya day tayo Hidon? Sige, ibagam lang. Kaya't kung ngay kalaysa ni Tamar. Ah, Anya ti makunam. Pangulo Kulig-o. sana parikot day tayo Hidon. Ikalaysan ni Tamar iti anyaman nga oras akayat mo. Agyamanak Pangulo Kulig-o. Ket mapasamak ti kalaysa iti kabiitan a panawen. Sige lang Hidon. Agkalaysa kayo lang. Si papalubusak iti day tabanag. Gapo, tatalagamet asikati kayat ko ngagbalin nga asawa ti anak ko. Agyamanak Pangulo. Kasanon nagkadkad ni Tamar. Matay ni Gab. No agked-ked apa ikalaysakan ka. Kasta ti bagamken ko na. Riripukan nyo ti sinamar. Ket patayan nyo ni Gab. No di na kayat ti paikalaysakan ka. Agpada tayo ti kapanunutan. Pangulo Kulig-o. Iso sige. Isagana mo ti panagkalaysayo ka ni Tamar. Kayat ko, aday tanto nga aldaw ti karagsakan nga aldaw dito'y sa guday. Pangulo Kulig-o. Mapasamak day tayo doon. Sikat ti Pangulo. Kat sikaitan ti matupad. Mapasamak dagiti banag akayat mo nga aramidan. Hidon, anya ti bagam. Time masidag ka dito ayan ko nga agbasbasa.
Napagsaritaan mi ti amam ani Pangulo Kuligko. Nga agkalaysatan, Tamar. Anya? Agkalaysatan. Gaputa data ti rumbeng para iti tunggal maysa. No data tagasawa. Agtinulong ta para iti pagsayatan ti saguday. Kasta timbagak ni Pangulo Gunday, sakbay ang nagpasyudad da. Inkarik kwa na adi kabaybayan, kenjak baybayan ti saguday. Anya? Imbaga kun idi kwa na day ti abanag. Amo na nga idi pay lang kat agayata kun ka. Kat kuna na idi, nga awan ang yaman na kwa na, no siyak ti maasawam. Hidon. Kinapudno na. Siyak ti kayat na para ka. Ngam, awan mabalin na. Gaputan ni Gab ti kayat mo. Ngamita, nanggedeng ni Pangulo Kuligko, ket iso ti masurat. Anya? Iti masungat nga aldaw, agkalaysatan Tamar. Madama ita na may sagsagana dagiti maaramat iti kalaysa. Dagiti maparti abaka, ken daddo mapay. Sa anak nga umanugot? Anya. Saan amabalin hidon? Ammom asaan ka nga ay ayatan? Kat sa anak apa ikalay sakan ka? Agkalaysata Tamar. Ket awanen ti mabalin mo. Anya? Papanam, Tamar! Awan bibiyang nyo. Aglisi kayo iti dalan ko. Saan ka makarwar? Gaputa bantayan na ka. Da kami ti pinusgan ni Pangulo Hidon amang bantay kan ka. Anya? Saan da ka palubusan na rumwar dito'y saguday? Amin agaraw mo, bantayan mi. Tano makalibas ka. Paputulan na kami iti ulo ni Pangulo Hidon. Anya? Anya da ito'y nga aramidam hidon. Awan karbengam amang aramid kanyak iti kastoy. Pabantayan na kadagiti pinusgam agwardya. Aramidak lang ti may parbang. Para iti pagsayaatan ti saguday. Saan amabalin hidon? Jak itulok akastoy ti mapasamak. Agpili ka, Tamar. Agkalaysata? Wano ipapatay ko ni Gab. Anya? Rautan mi ti sinamar. Riribukan mi da. Kalpasan na. Patayin mi ni Gab. Hidon? Hindi pa lang nga kaya't ko patayin ni Gab. Nung saan ko ngay naramit, Tamar. Ita, no saan ka pa ikalay sa kanyak, mapilitan ang amang patay kan na. Jak laim pagarup akasta kagayam. Hidon? Aklonak, gaputay ayatan ka, Tamar. Iso apa ikalay sa kanyak, no di mo kaya't amatay ni Gab. Saan amabalin da ito'y ama kuligo? Saan ko nga ay ayatan ni Hidon? Magasawa kayon ton kanihidon. At dapay amapadur asyo ti saguday. Gaputag tinulong kayo ado. Dumuras ti saguday. Asaan anas kan nga agkalaysa kami? Agtungpal ka iti kayat ni Hidon, Tamar. Gaputa para iti pagsayaatan. Nalaing ataw ni Hidon. Ken nagagatpay. Awan bibiyang ko iti dayta. Basta jak kayat ti makikalay sa kankwana. Saan kan nga agkadkad? Tama nga numatay ni Gab no agsukir ka. Omo. Awan ti makitak amadi iti dayta mapasamak. No di kat pagsayaatan. So di ka nagkadkad. Itulok mo. Tapno awanan ti parigutpay. Ay na, agyaman akta nakita kamutlaengan lakay kiweng. Sinapsapul ka. Nagado tinagdamdamagak tapno makita ka laeng. Naimbag tarasarakan ka dito'y kabisera. Apay ka day, kabsat. Anya ti maipaay kaw. Siyak nila kay Aron at taga-amyanan. Sumurot ka kumakanyak. Gaputa ka sa pulan may ditulog mo. At da kami amihan. Kumusta ti tinulungan ta, babae? Ala,
Intayo ija unag takitaan tayo. Umay kan lakay Kiwing. Sige. At dayta. Balasang ko. Adan nila kay Kiwing. Nasa pulak matlaeng. Agasan na ka Apay akas tatin na pasamakan ka. Balasang ko. Pulswang ka man. Nakapsot ka. Tata Kiwing. Di bayo mo tan, di baroko ka. Anya ti maobserbaram ken kuana lakay Kiwing. Ako tulungan na lakay aron. Ada na bilag nga agas aramo dito'y bagko. Ang rinyaw, ta ipainom tayo ken kuana. Mabitlaan, ta irwar ko. Wine, alang rod, irwar mo ta ang rin mi atagos. Amihan, inkagaron, kat isa ang mo titanom. Wan aron. Saan ka mailasing? Gapo iti napasamak iti rupam. Agsumbangir alimitam ti pingping mo. Sakit nasugat-sugat ti bagay. Agapwanan ti saplay. Analabit. Natangken abanag ti insaplit daken ka. Tata Kiwing. Kasla. Imposible. Gunday? Siyak. Tata. Gunday? Wan. Tata. Gunday. Si kakading agpaiso. Apay! Anya tinapasamak ka. Apay! Sige, agnganga-kalata. Tapainuman ka iti agas, Gunday. Anyan, nimot gayam Gunday dayta. Apay akas na tinapasamak ken kuan. Nakakaasimay. Anya tibasol na. Takas ta tinaramid na kuana. Ala, agasan tayo pa'y ni Gunday. Kasarita tayon to, intun kabailan ng tibagina. Wen, lakay Kiwing. Ibagam laeng no niya taramiden min adagos. In kay mangidadang iti danom, tabanyusan tayo. Ket agasan tayo dagiti sugat na. Uwan. Sige. Siya kunti agitatang iti danom. Iti panagkunam. Lakay Kiwing, asino tinangranggas kini Gunday. Dayta ti pampanunuta kabsat aron. Nasaya at apangulo ni Gunday. Ket awan mo ti bumusbosor ken kuana ijay saguday. No kasta, saan at ang asaguday tinangragas ken kuana? Jak amaw, kabsat. Kahit ipakaamom ka di daytoy ijay saguday? Saan pa'y? Saan tayo kumapay nga ipakaam mo?
nga adda dito'y amyanan ni Gunday. Gaputa saan tayo nga amaw, no anya ti pudno ang napasamak. Huwanyag paiso. Saan tayo nga amaw? No adakit di matlimad amang gorgora kan kuana iti saguday. Kat iso tinangranggas kan kuana. Inton makitak amayata ti kasasaan ni Gunday. Agpasagudayak, ta agpaliiwak. Uwan kabsat, kasta teramidam. Nabayag nga awanak dito'y saguday. Gapo tadak iti sabali a lugar. Tanagagasak. Gam itatanag subli ak dito'y saguday. Kastamutan ti madamag ko. Wan singban, katamom ka de. Agkalaysan dahidon kan tamar. Anya? Wan, inton bigatan ti kalaysa. Madamaitan ti panagpartida kadagiti baka. Anya? Jak amo no apay akastoy ti mapaspasamak ita, singban. Gapungata, tawan ni Pangulo Gunday. Iso akastuyan ti mapaspasamak. Apay, sa dino tinapanan ni Gunday. Sigon ka ni Hidon. Simurot ka no ni Pangulo Gunday iti negosyante. Kat nagpasyudad da. Anya? Kat impasublat na pailaang ti kinapangulo na ken ni Hidon. Anya? Kasladyak mamate iti dayta. Wan singban, kastati ko na ni Hidon. Saan? Jakpat yan dayta. Imposible dayta mapasamak. Jak mamate apanawan ni Gunday ti saguday. Kat sumurot latan iti no asino a tao. Sabalikit di at imadlaw ko ita, singban. Naturay una yun ni Hidon. Nagsakit ti panagsasauna. Ken, madlaw ko nga amin a trabahador ijay balay Pangulo. Kat agtungtong paldakan kuana. Agraman dagiti gwardya. Kasta ka day. Kat, mas daaw aklaunay. Taag na naudmutan da kulig o. Ken aklew, ijay balay Pangulo. Anya ti masapul mo ditoy? Bakit singban? Dito yak nga agnanaed, Hidon. Awanin ti silid mo ditoy. Gapu ta silid itan ni Akliw, jay silid mo. Anya? Isasaan kan nagsublipay ditoy. Agsapul kan iti sabali apag na edam. Anyan gayam ti kasta nga ugalim, Hidon. Apay nagbaliw kamutan. Sana ka nagbaliw? Sipod pa'y, kastuya kon. Ala, mabalin mo ti rumwar dito'y balay ko. Anya, balay mo daytoy. Daytoy pagnanaedan ti Pangulo. Siyak itan ti Pangulo. Iso ati kayat ko ti matungpal. Iso asi ka. Jak kayat nga umadak ka ditoy. Anya? Anya pa'y lang tararamidam. Rumwar kan! Sakbay arumwarak. Sumbatampay ti saludsudakan ka. Sige. Anya dayta. Sa dino ti ayan ni Gunday. Awanen ni Pangulo Gunday. Nalabit. Ipagpagnadan ti papeles da nga agpa-Amerika. Anya? Simurot iti negosyante. Ket addan nagkinaawatan da. Oh. Adda ka di pa'y damagam?
Bakit singban? Intong bigatan na mga iti kalay sa ata. Iti ka nito nga ibabain nak. Ken iti ka nito nga agkad-kad ka. Tibiyag ni Kap, ti katukat na. Sige. Aramidam laang ti kayat mo, Hidon. Ngam iti kaano man. Saan ka nga ayatan? Saan kanto ang maayat? Sana balin. Tinapatag kanya katagkalay sa ata. Nadadaal ti panagtalik ko ken kahidon. Awan bain mo? Orayan niya pa'y aramidem. Ti kayat ko ti matungpal. Kastagayam ti kayat mo. Awan ti karbenga mamangtong pakanyak tama. Laglagi pa. Ti kayat ko ti matungpal. Agkalay sata. Kat saanan niya agbaliw ti pangnedeng ko. Matayak pa'y nga umuna. Sakbay nga ikalay sanak. Anya? Nangag mo ti imbagak. Matayak pa'y nga umuna. Sakbay ama ikalay sanak. Kasta? Sige lang, Tamar. Aramidem. Itamad lang. Agpakamatay kan. Awanan ka itibain. Nagpuskol ti rupam. O anya, saan mo akabailan agpakamatay? Kayat mo, tasyak amis mo timang gudas kan ka. Anya? Kabailak nga aramidan dayta. Iso ano ka ilalaam ti biyag mo? Agtungpal kay di amin agayat ko. Maawata kunti amin, Hidon. Analapit. Dakas ti inaramid mo iti inak. Anya? Nalabit. Rason mo lang ang asimurot iti negosyante. Tapno si kanti agbalin a Pangulo. Anya? Iti kanito ang maamwak at dakas tinapasamak iti inak. Agaluwad ka kanyak, Hidon. Maamuan nga tani Tamar tipod no anapasamak keni Gunday. Agbaligi nga tamot ni Hidon amang ikalaysa keni Tamar. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Kalaleng!